Hola, hola, ¿cómo están amigos y amigas de Oriflame? Y los que no estén en Oriflame también, qué bueno que estén aquí y todos para que vean todo lo que nos da esta hermosa compañía. Aquí estoy para hacer el unboxing número 2 de este 2021 ya. Y quedamos pendientes con el uno, pero bueno, andábamos súper ocupados. Así que aquí estamos de nuevo, retomando. Y cuéntenme cómo va su año, qué tal esas metas, cómo vamos. Bueno, en esta ocasión les voy a enseñar primero el producto que pedí, porque ya saben que hay de ofertas geniales, geniales y a súper precio. Así que les voy a mostrar lo principal, pues que yo pedí, ¿verdad? En este caso les quiero mostrar, yo pedí obviamente shampoos Hair X. Miren, de este mismo tratamiento, recordemos que Oriflame tiene un excelente tratamiento para el control de caída del cabello, para crecimiento. Yo les quiero mostrar porque yo pedí los sistemas completos. De hecho, hasta pedí demasiado, ¿saben por qué? Todos son pedidos, de verdad. Estos productos que les estoy mostrando de Hayrex se venden súper bien. Ustedes los pueden recomendar sin miedo. Miren, tengo aquí el shampoo. Este es el shampoo. Vean, tengo 4 paquetes pedidos. O sea, estos son ni siquiera míos. Y de que en plática ha salido y me encargan, oye, yo quiero un sistema de esos. Y ya, ok. Me faltaron las vitaminas, que también me los encargaron con todo y sus vitaminas, pero ¿qué creen? Como estaban agotadas, pero ya hoy se está liberando las vitaminas de H&N, así que si van a encargar, si van a pedir, háganlo, pero ya, porque esas vitaminas vuelan, la verdad. Este es el champú, yo les decía que este es el champú. Tengo aquí el tónico, ¿ya vieron? Aquí tengo más. De hecho son 4, yo les decía que me encargaron 4. Y este es el spray. Miren. Entonces, un sistema completo, también tengo los 4 spray. ¿Sí? Un sistema completo de parte externa sería así. Sería el shampoo, el tónico y el spray. El shampoo obviamente se lava el cabellito con este shampoo ya en húmedo, y ya en seco, cuando tú salgas de la ducha, ya te aplicas tanto el tónico como el spray. Te va a ayudar mucho, uno para detener la caída del cabello, el otro para engrosar el cabello que ya tengamos, y el otro para estimular el crecimiento. Entonces es un sistema completo que yo se lo recomiendo muchísimo. ¿Por qué creen que yo lo vendo tanto? Porque realmente es muy bueno. Yo lo he probado. Miren, de hecho un sistema de estos es para mi hermano. Yo les platico porque él es medio incrédulo con todo esto. Entonces él tiene entradas un poquito pronunciadas y muy poco cabello. Entonces él tiene aquí un lunarcito y que realmente se le veía bastante. ¿Por qué? Porque toda esa área no tenía cabello. Entonces fue su referencia para, desde el primer sistema que compró de este shampoo, que se lo vendí casi a fuerzas. Pero ¿qué creen? Ahorita me encargo 2 sistemas de una vez, porque ahorita vienen a super precio, vienen en oferta, entonces quiere aprovechar la oferta. Y ya sin que yo le insistiera que lo comprara, o sea, solito me dijo, oye, ya se me va a acabar mi sistema del cabello, pídemelo por favor, pídeme 2. Entonces, pues 2 son para él. Entonces se lo recomiendo mucho. Ya ahorita el lunarcito que tenía de referencia mi hermano ya no se le ve, ya se le perdió entre cabellito, o sea, ya le está creciendo su cabello. Y desde el primer shampoo, el primer spray, el primer tónico, desde ese primer sistema se le vio la diferencia. Mi mamá, por cuestiones de su enfermedad, había perdido el cabello. ¿Y qué creen? La teníamos con un tratamiento de un dermatólogo y no pasaron como, yo creo que como 4 o 5 meses usando el tratamiento del dermatólogo y no le hizo absolutamente nada, no le crecía nada. Entonces yo le dije, mami, ¿sabes qué? Vamos a intentar con el sistema de Oriflame. Le compré su shampoo, su tónico, su spray y sus vitaminas de H&N. ¿Y qué creen? Desde el primer sistema también se le empezó a ver el crecimiento, de verdad. Este sistema es maravilloso, se vende súper bien, por eso a veces se agota de volada,
porque realmente es buenísimo. Se los recomiendo muchísimo. A mí también se me había caído mucho el cabello. Se me había estado empezando a caer mucho y lo empecé a usar y de verdad solo tomé un tratamiento con shampoo y todo y se me detuvo la caída y me empezó a crecer más rápido. Entonces se los recomiendo mucho, véndanlo, ofrézcanlo y de verdad que sí, se los van a pedir solitos después. Entonces bueno, eso es por la parte del cabellito. De ahí tenemos otra oferta maravillosa que es en los desodorantes, buenísimos también. Si conocen personas, para personas normales son súper útiles. Pero si conocen personas que sean muy delicadas de la piel, que a veces les irriten los desodorantes tradicionales, estos desodorantes son buenísimos. Yo tengo por ahí unos clientecitos que son un poquito delicados de la piel y que con otros desodorantes tienen mucho ardor o les llega a quemar el desodorante tradicional que conocemos de otras marcas. Entonces hay que invitarlos a cambiarse de marca. ¿Por qué? O a que usen, porque incluso a veces no usan desodorante porque les lastiman, les irritan, les molesta. Entonces estos son súper recomendados para ellos. Están dermatológicamente probados y no les va a causar ninguna reacción. ¿Qué creen? También me pedí, ya saben, ahorita hay que estar protegiendo nuestro sistema inmunológico. Me pedí omega 3. Me pedí aquí un delineador que vino súper precio, 70 pesos precio socio. O sea, la verdad, y son de los de pincel. De verdad se los recomiendo mucho, miren cómo viene. Así viene la puntita. Ah, precisamente el que yo traigo ahorita puesto, no sé si se me alcanza a distinguir, creo que sí. Pero es de esta línea. Este es como la nueva presentación. El que yo traigo puesto es el de la presentación anterior, pero te dura muchísimo, de verdad. Hay delineadores de otras marcas, obviamente, que no te duran nada, se secan súper rápido. Y este, no me lo van a creer, me ha durado, híjole, yo creo que fácil, más de 6 meses lleva y no se seca, de verdad. Yo dije, un día de esto ya no va a pintar. Pues hasta ahorita no ha llegado el día. ¿Y qué creen? Me pedí el gel antibacterial de Oriflame, porque yo a veces tengo mis manitas delicadas y con el gel tradicional, el que venden en las farmacias, somecha, a veces me arde la piel. Entonces, lo probé, miren, ya lo rompí. De verdad, por quererlo abrir muy rápido. No se rompió, pero lo enchuequé un poquito. Ahorita lo voy a probar, miren, así viene el gel. Huele bien, huele a alcoholito. Está suave, por lo menos no me ardió la piel. Está ligero, pero sí huele a alcoholcito. Sí trae alcohol. Pero recordemos que hasta el alcohol que utiliza Oriflame es alcohol natural a base de fermentación de semillas. Entonces está súper bien. Y aquí por último tengo, de producto, tengo una cremita para contorno de ojos y labios del sistema Team Restore para pieles maduras. Entonces no lo voy a abrir porque la verdad me lo encargaron la terapeuta de mi niña. Entonces ustedes ya saben, ustedes recomienden Oriflame, hombre. A donde vayan, ustedes hablen, saquen el tema. Este es el contorno de ojos, la cremita de contorno de ojos. Entonces, pues este es mi pedido en cuanto a producto. Les quiero mostrar esto, que está fabuloso. Tenemos en esta ocasión el programa Más Puntos, Más Ganas. ¿Qué quiere decir esto? Que podemos, de acuerdo a los puntos que hagamos de pedido, es lo que podemos nosotros encargar de estas super promociones. Yo le digo regalos porque la verdad, a estos precios, sinceramente esto es un regalo. Está regaladísimo. Miren, por ejemplo aquí, este es el primer nivel por 75 puntos, 99 pesos. Más 99 pesos, tú puedes elegir cualquier producto de esta página. Ahora, por 100 puntos, si tú hacías un pedido de 100 puntos y por 99 pesos,
tú podías elegir o puedes elegir aún, porque la campaña cierra hasta el viernes que viene, el viernes próximo 5 de febrero, anótalo bien, se te pase a hacer tu pedido, por favor, porque viene súper padre. Entonces, mira, este es el segundo nivel de 100 puntos. Si tú haces tu pedido con 120 puntos, por 99.90, tú podías elegir de aquí algo. Ay, la verdad, yo elegí la frazada, que está deliciosa. Y mi esposo eligió la plancha de vapor. Entonces, estamos súper armados. Recuerden que esto lo hacemos también en familia. Mi esposo y yo trabajamos juntos, unidos, como la familia que somos. Y de por 150 puntos más 149 pesos, vean esto, o sea, por 149 pesos, una maleta Puma, maletines de viaje, bolsas geniales. O sea, ¿dónde vas a comprar algo por 149.90 de este nivel? De esta calidad, de esta presentación. La verdad, a mí Oriflame me parece una marca súper, súper elegante, con muchísima presencia. Entonces, de esos puntos, yo te quiero mostrar, de esos puntos, de más puntos, más ganas, lo que yo pedí. Yo aproveché por 100 puntos esto. Yo hice un pedido de 120 puntos, entonces 129 me parece. Entonces, de 100 puntos, como alcancé, rebasé los 100 puntos, alcancé para el nivel de 120, esto es de 100 puntos. Alcancé la magnetista con el Mr. Giordani. Son 2 fragancias por 99 pesos. O sea, ve el porcentaje de ganancia, el margen de ganancia que tú vas a tener con esto. ¿Por qué? Porque tan solo esta te vale alrededor de 500 pesos tomándola de oferta. Entonces, tú la puedes vender, imagínate, por ejemplo, si me costó 100 pesos y yo la vendo, me costaron 100 pesos las dos, 50 y 50, pongámosla así. Y esta me vale como 500 y esta 400. Ahorita no tengo los precios a la mano, pero suponiendo que esta la vendo en, no sé, en 500, está igual, 500, 400, o sea, ¿cuánto porcentaje de ganancia le estoy ganando, le estoy generando? O sea, si yo pagué 100 pesos y puedo sacarle a estas 2 fragancias entre 900 y 1000 pesos, wow, o sea, está fabuloso, la verdad, maravilloso. O hasta para un regalito, o sea, ya que te vas a gastar a fábricas, no, que ya es Liverpool o a otras tiendas, no, tú agarras y ya tienes el super regalazo de 14 de febrero, ya estás bien armada. O si no, los vendes segurito ahorita que viene el día de San Valentín. De ahí, ¿qué creen? Por 120 puntos yo elegí la frazadita. Ay, la verdad, esta frazada está deliciosa. Está suavecita, suavecita, pero bien calientita. De verdad está maravillosa. Es frazadita, es una manta. Yo le digo frazada, pero bueno, comúnmente creo que les llaman manta. O sea, de verdad, esta por 99.90, que tú la encuentras luego a veces más de 1000 pesos, de verdad. Y la tela, o sea, es de una calidad, como todo lo que hace Oriflame, de una súper, súper calidad. Se las recomiendo muchísimo. Si tienen la oportunidad, yo elegí la manta. Espero que no se haya agotado ya. Ahora, tenemos un programa ahorita también, que es el programa de fidelidad, que es, si tú hacías un pedido en la campaña pasada y ahorita repetías pedido, independientemente de los puntos que hicieras 100, 80, 50, 40, 30, 20, lo que quisieras, tú participabas, o sea, haciéndose consecutivo, para llevarte este organizador de cosméticos. Yo sí lo quiero abrir para mostrártelo. En el catálogo se ve muy, muy padre. Entonces, ay, yo bien tosca, luego abro las cosas. ¿Vas a pasar? Pásale. Es que aquí está mi pequeñita, está aquí de... Ven, te voy a mostrar a las chicas. Diles, hola, soy... Vale. Es Valeria. ¿Te gusta Oriflame? ¿Sí? ¿Qué te gusta de Oriflame? A ver, platícales ahí. ¿Que mamá gane premios? Mamá gana 2 premios. Ajá. Mi mamá gana
¿Qué son estos? Nuestras vitaminas, así es. ¿Y nos la tomamos papá y mamá? Sí. Sí. ¿Y Vale toma? Sí, También toma tu omega 3 infantil, ¿verdad? El de que es a partir de 3 años. Ella tiene recién cumplidos 3 años. Esto te meto en mi tapat. También, ¿ese se lo ponen tus papás? Bueno, a ver, espérame aquí, hija. Les voy a mostrar a los chicos y a las chicas lo que tenemos aquí. Aquí hay un mami. Un desodorante. Muy bien. Bueno, aquí les voy a mostrar el organizador de maquillaje. Les voy a mostrar el organizador de maquillaje. A ver. Aquí está. Ay, luego soy mala para armar las cosas. Mira, hija, un premio. Nos gustan los premios, ¿verdad? Sí. Bueno. Oh, mi amor, ahorita lo levantamos. Miren, aquí está. Y con todo y su espejito, ¿ya vieron? Oye, hija. Así es. ¿Sale? Entonces así está. A mí me gustó mucho porque trae el espejo y trae aquí donde poner. A ver, ¿qué podemos poner? Un lápiz. El delineador, mira. Entonces está muy, muy padre. Me gustó mucho, me gustó mucho. Y la verdad ya me hacía falta porque luego no tiene uno donde poner sus cosas. Entonces está genial. De ahí, pues lo que tengo es folletería, ya saben, las revistas de socios. Tenemos las revistas de socios, catálogos. Permíteme, hija. Esperen que se me estaba pasando comentarles. Tenemos un programa de lealtad. Si ustedes hacen su pedido de 100 puntos en esta campaña y repiten pedido en la siguiente, de cualquier puntaje, aunque sea en la siguiente, se van a llevar esta bolsa preciosa. Vean nada más. Vean, está súper padre, súper elegante. Está hermosa. Entonces, ustedes pueden recibir esta bolsa por $99.90. Pero ¿qué creen? Ahorita nos anunciaron que si nuestro pedido lo hacemos de 100 puntos en en semana 1, ustedes pueden obtener este bolso gratis. Entonces, no se lo pierdan de verdad. De ahí tenemos pues folletería, catálogo, revista de socios. De la siguiente campaña ya nos estamos armando porque esto está muy bueno. Y ¿qué creen? Les voy a adelantar. Miren qué bonito. Este va a ser nuestro catálogo de aniversario dentro de 2 campañas. Está muy, muy padre, de verdad. No se lo pierdan. Se van a hacer 5 años es el 5º aniversario de Novage. Entonces, no se lo pierdan. Yo les quiero mostrar ahorita. Ay, hija, perdón. Cuidado, te puedes caer. Les quiero mostrar ahorita el programa de bienvenida nuevo. No se les olvide, yo pedí este programa de bienvenida. Y nos muestra aquí los premios por ingresar. En tu segundo pedido de 100 puntos recibes el reloj. Tú eliges si quieres el de dama o el de caballero. Tercer pedido, te llega la mochila. A ver, le cambié mal. Tu tercer pedido de 100 puntos te llega la mochila. Y en tu cuarto el maletín. Les voy a mostrar ahorita el maletín. Ay, es que no abrí esta. Pero está todo, de verdad, todo está fabuloso. No se lo pierdan, inviten, coméntenles el programa de bienvenida. De verdad, todo eso está genial, está fabuloso. Diles adiós a los chicos. Espero que les haya gustado este unboxing y nos vemos en catálogo 3. Diles bye, únanse a Oriflame. Si no están en Oriflame, únanse a nuestro equipo. Eso, bye.